Jouh dauh Nqemh hin maiv yaac maaih fangx oc. Buangh aac, nzoih njiec jiex cingx fangx mbaeqc Zoih haic Zoih Hôm nay đúng không? Cháu muốn là năm nào cũng có cái này. Mà hội xuân, hội xuân là vào ngày 15 đấy. 15 tháng giêng này này. À, dạ vâng. Hội xuân thì cháu có tổ chức ở đây ở sân vận động. Vâng, thì rất là mong muốn các khóa sẽ ngày hôm đấy cũng sẽ có mặt ở trên này. Hội xuân là ngày rằm ngày 15. Vâng. Vâng, chắc chắn là mình có là đi cả làm xôi, đi rất nhiều ấy mà. Vâng. Rất là đẹp. Chiến huyền ơi, Phạm. Xong rồi cháu xin phép các bác các cái. Cháu có việc thì cháu xin phép các bác. Cháu xin phép cháu đi làm. Vâng. Chào các bác các bạn. Phường à. Chiều tuông mê lễ nói giỏi vang ôi nhiều đúng. Tài hơi lễ khu à phang ôi phường à. Ôi, yên về rồi phường à. Giỏi sáng ôi, xiến ổ chuôn lê. Chuông pú hê tu nà siêu ôi, sêng à. Liang phường lê, kia linh ơi. Youz nziex mouz yunh naanc taux binc nor. Buangh jiex zic oc. Gorngv nziaauc ni. Zingh mienh oc, zingh oc, fai oc, mienh waac. Ndaam faanx bieqc jai oc, youz aac. Buangh zuqc mbuo muangx. Yaac muangx oc, Nzoih juangc oix, Yie sien aac, yie Mienh wuonh aac, bungx aac, Zorng ti wen hnangv guien. Ga'nziex maaih cie hnangv, se ninh mingh naaic nyiemv, ninh nyiemv ninh mingh naaic ga'nziex cie hnangv. Oix jauv faanv naaiv ga'nziex. Nziex liuz ga'deix duqv maaih zoux hlo daaih, zoux hlo ninh se buatc aqv. Buatc nyei lorqc, naaiv lorqc. Nziex ndongc mauz aqv, ndongc laauc aqv. Ninh nyei ga'faax kengx kengx. Nzoih nzoih aqv. Fiem leiz beiv jangx. Maaih dauh wuonh zaangc. Nzoih taan nor. Zien aqv, zueiz aqv, maaih Zingh faang Nqaeqv zoih wuov yaac maaih naaiv Orv maah. Doix jangx jiouv deix hlo daaih hnangv gorngv haaix dongh naaic. Doix jangx nor hlo daaih mv haaix dongh zien ni. Fai mbuo jiex naaiv mbu'ndongx daaih ninh haaix dongh? Jangx nziex mbuo hnangv dongh oc. Hnangv naaic ninh haih zuqc duqv mv duqv, zuqc maaih nor mangc gaax. Daaih nyei gauh kouv. Nyei daaih gauh kouv. Gaengh gorngv nduov naaic niaa, zeiz nyei gauh gorngv. Gorngv a'nziaauc, gorngv a'nziaauc. Yie baav gorngv zoqc zoqc deix, gorngv camv maiv daaih lorqc. Oix zoqc zoqc deix jauv haaix jauv mingh. Nqoi aac, yiem aac, Maaih tong Zoi mienh Dongh cin Maanc fuix fiem Zien zeiz cong mengh Doix singx naaiv maaih oc. Doix naaiv Jouh jouh mbaeqc daaih. Naaiv truyền thông lorqc. Haiz gorngv Cong-mengh faix koi cuotv lomh nzoih muangx. An cuotv nyei mv maaih dauh gu'nguaaz-fun duqv muangx. Mv se kuinx nqaang guaih mbaac daaih nyei lorqc, guaih deix gorngv nzung. Mv se kuinx nqaang guaih mbaac deix. Gorngv liuz aengx maaih haaix nor dingh nzuonx daaih taux naaiv gorngv. Mv zeiz yie gorngv heuc daaih muonz zanc aac, muonz zanc se nzueic, hmuangx aac, yie gorngv hmuangx, hmuangx mbuo daaih daaih se nzueic, ih hitv naaiv njang mv nzueic. Gorngv sai-yietv aac, yie gorngv haic sai-yietv aac, sai-yietv daaih, Yie daaih maaih deix sai-yietv, sai-yietv mv baac gorngv ninh mv zuqc dungx aac, maaih wuov ninh kaaix jaax daaih. Yie daaih beu njuov ninh, mbuo daaih jangx cie naaiv, mbuo daaih wuov mbuo naaiv naaiv mbuo. Mienh gox zoux duqv buov jaa nyei, ninh se duqv kungx daaih nziaauc. Biangh nqaaix mingh lunx mingh gouv zueiz biauv zoux wuov mbuo nyei gong mv duqv kungx daaih. Mbuo ndaangc lunx nyei mv duqv kungx daaih, hitv gox se duqv daaih nziaauc. Hitv lunx dongh lunx duqv, hitv lunx nyei, mienh maaih jaa nyei, mienh hnyouv mbuo youh nyei se duqv daaih nziaauc naaic laaix. Ndaangc mbuo mienh yiem mienh biauv nzueic gaeqv nongc kuaaiv zoux, hitv daaih nziaauc bun ninh nzuonx mbuo nzuonx hnangv luoqc gorngv mbuo nzuonx. Zoux kouv doic lorz duqv kungx nziaauc liuz, yaac lunx doic yaac mv duqv kungx nziaauc. Hitv deix hmuangx naaic mingh huov diuh naaic, hitv deix hmuangx mingh se duqv ninh. Hnangv meih mv gamh daaih cie oc. Gorngv daaih meih gorngv yie hungh ndaauc, yie hungh ndaauc nor mbuo yie aengx mingh jiex hungh ndaauc naaic longc nzoih mingh nziaauc. Yie mingh ni. Maiv mingh aqv, yie se mingh mbav nyei. Yie mingh nduqc mbav hnangv, hungh ndaauc. Yie se mingh nduqc mbav hnangv. Gorngv nziaauc, mbuo yie mingh lauh longc maaih deix wuov koi gaax muangx liuz aqv. Gorngv ziepc cietv betv wuov se gorngv, wuov hiuv ziepc cietv betv gorngv se mv maaih điện thoại cuotv se maiv dauh buatc. Gorngv ziangh muonz taux yangh dongh mv maaih dauh cuotv ndiev điện thoại dongh mv maaih dauh haiz ninh. Juangc laanh mienh wuov naaiv dauh haiz hnangv. Za'gengh maaih điện thoại nduqc dauh gorngv betv dauh haiz. Caux naaiv mienh se mbaih mbaih zueiz jienv naaiv biauv mangc luonx zuqc daaih kouv. Gorngv diqv doiv wuov điện thoại naaiv oc, hiuv naaiv se mbuoqc zien. Dongh maaih bạn bè, yie geux bạn bè meih aeqv buatc. Mv zeiz hnangv gorngv yie geux meih bạn, naaiv meih ninh haaix nyungc? Fungx Kei naaic nziaauc maaih. Gorngv maaih meih yie koi ninh ziangx buatc fai? Yie geux mv dauh maaih, geux meih dorngc mbatv, mv hnangv dauh maaih mbatv meih se buatc nyei ni. Mbatv bạn bè se buatc hnangv, mv bạn bè se mv buatc. Mv zeiz mbuo mv gapv luoz, mbuo mv jiemh nyanc se mv buatc. Mbuo mv jiemh nyanc gapv luoz bạn bè se mv buatc. Mv maaih ninh mbuo gapv luoz bạn bè se buatc hnangv. Yie naaiv, jang win bun yie naaiv nyei, yie naaiv fai. Mv ndiav jouh naaiv oc. Meih tor kuv baac daaih. Kuv baac oc, mbaix zoux oc, ndiav jouh fai jaa oc jienv nyei, yie naaiv mienh cangv daaih mangc mv buatc ndongh daaih leiz. Gaeqv lorqc, gaeqv aqv ndiav leiz. Mbuo daaih nziaauc, daaih nziaauc a'lauh nyei, la'gengh a'lauh aac. Ndorm daaih ndorm jienv sieqv duqv nzuonx lorqc. Nziaauc daaih, mbuo daaih mbuo yie naaic nziaauc daaih mbuo duqv nzuonx.